Жақсыз. Бәрекелді. Болды ма, көке? Болды, болды, болды. Әй, бәрекелді. Төлебиден келген Нұржапан Палуан астындағы ат Үрштен Мазаның снайпер есімді атымен салды. Оо, бар он минитілі. Барықта емнің белгілі боласы Бүркөп Мырзаның Шорни Акула есімді атыменен Түрменгі Мәрені минитіліне салды. Баруа бір серге 5000 тенге, кенуа бір серге 5000 тенге. Әлі бәрекелді. Жинал, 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 жинал. Атама еңкейме, көгі атайма. Ал, бары баласын 5000 тенге, бір серге. Ал, бары баласын 10000 тенге, келі баласын 10000 тенге. Бір серге 5000 тенге, жан көрбан қайдыла. Сергесі бер, сергесі. Сергесі бер, мұзбет. Қайды ол бір сергей бесін тенге. Бару 10 тенге. Бару оласын 10 тенге төменді бәре. Кері оласын 10 тенге. Бару, кетті сұраққа сауында кетті сұнда ғоғыр ағайын. Әбдірәлі, көкімізден. Есімін кенге, есіңіздерші. Абдыраш көпімізден 5000 кенге, Серікбай, Уябайықтан 5000 кенге, Орынбай көп, Орынбай көпімден 5000 кенге, Ауызан Абайынан 5000 кенге, Тордыбай көпімізден 7000 кенге, Құралан айынан 7000 кенге, Сапақан ағайынан 7000 кенге, Орынбай қажы көпімден 5000 кенге, Құрдалы көкімден 5000 тенге, Әбдісамат көкімден 5000 тенге, Дүйсенбай жәкеден 2000 тенге, Оңғай жәкеден 2000 тенге, Өрібай көкімізден 4000 тенге, Сапарлық мұсырмалықтан 5000 тенге, Ақан Серімізадан, Бәрекеде 5000 тенге, Нұржамашадан 5000 тенге, Серікбай Жайнарықтан 2000 тенге, Сейдаштадеден 5000 тенге, Дәукен ағайындан 5000 тенге, Әшірбек балуаннан 5000 тенге салым деп түсіп жатыр. Көкпар көтерлік келатыр, көкпар көтерлік келатыр. Көкпар көтерлік келатыр, Асланбек балуанның тақымында келатыр көкпар. Арсланбек балуанның тақымында келатыр көкпар. Оу, құрғын мақсат мұзарының атыменен. Көп арғын береді, салдыр береді. Біз атама еңкеймеңіздер, әуле бағыстан құрмет бағайын. Алаған шығып бас, анаған. Керуан Асланбек Рома, кімнің аты? Мақсат Мырзаның атыменен Керуан Асланбек Рома 10000 теңгеге салды. Баруын кім салды бағыңыз? Ең күрені аманатта бұл. Төменгі Мәрені кім салды, Төменгі Мәрені? Төменгі Мәрені, жинал, жинал. Атамаймын жинал, атамаймын жинал, екейіп әуре болма, екейіп әуре болма. Атамады жатой, жинал, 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 жинал. Төменгі бәрінің екесі келсін, салған толған келсін. Жинал, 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 жинал. Жинал, жинал, қорлан, жинал. Жинал, атамаймыз, жинал. Барон, оу. Барон, Бүркіп Мырзаның Ақтанау есімді атыменен. Омал қан балуан, Төлебиден келген балуан салдағайын. Төменгі мәрен, оның тенгі. Жинал, жинал көгі, атайынба. Ал, балуаласын оның тенгі. Келі баласын оның тенге. Көтер, көтер! Баруын, баруын, Бүркіп Мырзаның Ақтанау есімді атыменен Төменгі Мәрені Нұрсұлтан Палуан салды, Төлебиден келген Нұрсұлтан Палуан салды ағайын баруын.
Başına da suğulu salıp gönder şeyleri. Atlan, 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 atlan. Boynumuzda kudunu aspanda, aspa yüküme, atayla mı dur? Karanda, karanda, refahı havayında. Tarifin aynalayın, abayı baklar, abayı baklar. Sınırlar, sınırlar. Atlamıngiz, atlamıngiz, havalanda atlamıngiz, uzak ballasın. Атқамыңды жібер, атқамыңды жібер. Бәрекет айналайын, атқамыңды. Бары баласын 10 мың теңге, кері баласын 10 мың теңге. Ал, шап, екей. Бақы музыка бұлтты. Екей, екей. Екей, екей. Buna gelip sürcatkan sağlıklar gelip sürcatı koydamayısın ağayın. Evvelde köpünden yakının denge, ürkten köpünden erisinin denge, Karsımay köpümüzden yakının denge, Murat Bicanlıktan 10.000 denge, Almas Kaşbolak'tan birisinin denge, Yeruş, Yeruş bunu 5.000 denge, Abdurrahman Maksim Kofon'dan 5.000 tenge. Yerbol Maksim'dan 2.000 tenge. Yerbol Şakabayt'tan 2.000 tenge. Kamanbay Büyü'den 10.000 tenge. Vakit'tan 5.000 tenge. İmez Şakabayt'tan 2.000 tenge. Yerhan Devren Bacası 20.000 tenge. Hasan'dan 3.000 tenge. Adambay Kajikofen'den 5.000 tenge. Alim Harun'dan Nurlan Kazadan 10.000 tenge. Kamal'dan 2.000 tenge. Sağımdan gelip sözcahı her ağayın. Adambay Cekep olsa gelip bir basas yazsa. O Adambay Cekep'imizde. Tengiz Aksakal gelsin. Konuşma Şehrin Aksakalı Tengiz Aksakal gelip batı versin. Bakanlarımızdan ağayın, babalarımız kabul olsun. Kırıktan kıdır, kıdır bunlar var iyi demin. Hareketi, çay var değil mi? Şemşe sattı bir cüktür. Çay var değil mi? Sokvar bu devlet gitti, sokvar bu devlet gitti. Osmanlı'nın takımında gitti deken kabar gevcadır. Osmanlı Pavlan'ın takımında gitti deken kabar gevcadır. Ölümü yerinin kas balvanı. Osmanlı Pavlan'ın takımında gitti deken kabar gevcadır. Dış hayatını etti bu şey. Nayzir'de var, bizde şey var mı? Kıvıştım o tıklayın. Kavalarda basına duyurumda kavalarda. Ahın adı cümle kalmadı. Kalkıyorum, kaçma, bırakın. Kancı verin bana arayın. Ökeyim diye. Berekinde, Kavalarlı Kodörlük gitti. Mesut'tan Kavalarlı'nın takımında gitti. Diken kavalar geldi adam. Mesut'tan Kavalarlı'nın takımında gitti. Diken kavalar geldi adam.